Shvngbe kaq svng pàmvrà dèni tá lúnshìlv́m Gvray dvbù shv̀ng mòngkà taq nø Luka lèga 11 tut 42 ciq kèní 46 ciq høqshaq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Farishirì namaq nø mèhøt lóngnønge. Kadø íe wani namaqí nø bv̀nzi gø zønglø̀m nvng shvgò shvbv̀n vyúngkvn angpv̀npv̀n tiqcé wál tiq wál nø Gvray kaq shvrúnganønge. Iwe døngman dø wàlv́m lòng nvng Gvray shóngnøt tvrà svng nø namaqí mècv̀nnøng. Warì svng màlíshì dø ècv̀nnøng døni yarì gø namaqí cv́nrà we íe. Farishirì namaq nø mèhøt lóngnønge. Kadø íe wani namaq nø júrøt chø̀m taq té ring we rúngrà svng gø gvttø̀m rvgaq vsvngí vpǿ ra we svng gø èshø̀nnønge. Namaq nø mèhøt lóngnønge. Pàwálv́m wani namaq nø màmvshǿlshaq í rvt nø we mvdv̀mdv̀ng di vsvngí gø mvdǿm mvsháò we dvgv̀mrì dø nàshv́mnønge a lòe. Weyv́ng kèní dvrá svra tiq pèí vtà nò nø ang svng, svra pèá, nà yadø èwa we nø nøngmaq svng gø shèyǿmshà we íe a lòe. Yesuí dvrá svrarì namaq gø mèhøt lóngnønge. Kadø íe wani namaqí vsvng kaq nø vlishì we døngjá shèrinøng nø namaq vdè nø wurhàm tiqhàm gø døngjá werì svng mèzǿmshìnøng. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray yv́ng kèní mòngzv̄l lòng laq tuq daq.